Abejos del Sol, yo os saludo, gracias por estar aquí. ¿Qué tal lleváis el fin del mundo? He encontrado algo en la página 228 de la Biblia de Kolbrin, la primera Biblia. Está sin modificar y nos detalla cosas increíbles sobre Nibiru, sobre la Atlántida, sobre este planeta que pasa cada 13.000 años o cada 110 generaciones, como queráis. Pero todos estos datos los encontraréis en este vídeo. Espero que os guste. Disculpadme no estar presencialmente, pero tengo que leer mucho y espero que os quede todo claro. También tenemos fracciones de entrevista de El Grande de Ferrada, hablando sobre el planeta X, la Universidad de Caltech y otros científicos de todo el mundo, asegurando que algo ha entrado en nuestro sistema solar, que está alterando todo. Y quién sabe si estos 2 años que hemos estado fotografiando anomalías en el cielo, quién sabe si esto no es como un océano. Cuando hay un terremoto en el mar, los animales del fondo del mar se van a las costas y aparecen varados. Pues cuando un nuevo planeta, un nuevo jugador entra en la cancha, todo se resiente. Y sí, el planeta X, Nibiru, Hercolobus, existe. Así será en los días de la condenación. En la Biblia de Kolbrin nos muestran relatos de cómo los polos de nuestro planeta fueron invertidos debido a un misterioso astro llamado el Destructor. Es que este Destructor no colisiona con la Tierra, sino pasa tan cerca que causa una destrucción global. Ha habido 6 extinciones en la Tierra. Y qué casualidad, que casi todas coinciden y suceden durante 110 generaciones. In the time when the oceans drank Atlantis and the rise of the sons of Arius, there was an age undreamed of. Eso que no nos mata, nos hace más fuertes. El gran campo gravitacional que trae ese astro nuevo, que hace 13.000 años que no penetró, y que 13.000 años atrás fue los tiempos de Atlántida perdida, tiene resonancia y efectos que a los reflejos, que a la debilidad, queda el gran cambio. La Biblia de Kolbrin es la piedra roseta del planeta X. ¿Por qué? Porque describe con claridad la destrucción de la Atlántida, la inundación de Noé y el éxodo. Según los autores egipcios y celtas de este antiguo texto, los cataclismos fueron provocados durante anteriores sobrevuelos o acercamientos del Destructor. O el planeta X. Si no fuera por la Biblia de Kolbrin, no tendríamos acceso a la mayor parte de este conocimiento. Se trata de un hecho urgente, porque muchos de sus presagios ya han tenido lugar, y con una conclusión ineludible. El acercamiento del planeta X es inminente. Los antiguos textos fueron muy claros en sus advertencias acerca de esta gran calamidad. La Biblia de Kolbrin, la primera Biblia, actualmente está en Baviera, en una urna blindada de máxima seguridad. Se ha podido acceder a algunas páginas que las vamos a comentar y este es un tema brutal. La Biblia de Kolbrin sin modificar. Tenemos que recordar que la Biblia actual ha sufrido 13 modificaciones por los concilios, de acuerdo a lo largo de su historia. Esta Biblia, la de
Culverin, la primera parte fue escrita en la misma época que se escribió el Antiguo Testamento. Fue escrita por numerosos autores que van desde los egipcios hasta los celtas. Al igual que el Viejo Testamento, fue escrita en 2 partes. Está formada por 11 libros. Los primeros 6 fueron escritos por los antiguos egipcios y los demás por sacerdotes celtas. Se cree que la parte más antigua, con casi 4000 años, fue escrita justo después del Éxodo. Los que creen en la Biblia de Culverin dicen que es una advertencia sobre un desastre de tipo espacial. Según los expertos, esto sería un evento que ocasionaría un exterminio global y acabaría con un 90% de la vida en el planeta. Muy bien, muy atentos. Este texto es del 1474. ¿De acuerdo? Es una traducción. Puede que haya palabras que no entendamos o se parezcan a palabras actuales. ¿De acuerdo? Voy a ser muy meticuloso a la hora de leerlo. ¿De acuerdo? Empezamos. En Egipto, llamado el Destructor, fue visto en todas las tierras paradero, en color brillante y ardiente. El aspecto cambiaba y era inestable. Torció sobre sí mismo como una bobina, como el agua que burbujea en un arroyo o en una fuente. Todos los hombres convienen que era una vista terrible. No era un gran cometa, no era una estrella caída, estando más bien flotando y ardiente en llamas. Sus movimientos eran lentos. Debajo de él remolinaron de la manera del humo, y seguía habiendo cerca del sol, cuya cara ocultó. Había una rojez sangrienta sobre ella, que cambió como ella pasó a lo largo de su curso. Causó muerte y la destrucción en su levantamiento y caída. Barrió la tierra con lluvia gris de la escoria y causó muchas plagas, hambres y otros males. Fue llamada la gran calamidad o la gran noche. Mordió la piel de los hombres y de las bestias. La tierra fue preocupada y sacudida, las colinas y las montañas movidas y osciladas. Los cielos oscuros arquearon sobre la tierra, y un gran sonido vino a los oídos del hombre. Ya ha llegado, Ajenjo, aquí está, la gran oscuridad. Era el grito del Señor Oscuro, el amo del pavor. Las nubes gruesas del humo ardiente, pasajeras ante los pueblos. Cayó un granizo tremendo de piedras y carbones calientes de fuego. Los canales de agua fueron devueltos a sí mismos a la tierra. Los grandes árboles fueron sacudidos, encajados en la tierra por la presión como ramitas. Entonces una voz sonó como las trompetas de 10.000 milésimos de oída. El conjunto de la tierra se movió y las montañas se derritieron. El cielo mismo rugió como leones de los 10 milésimos en agonía. Las flechas brillantes de la sangre apresuraron a caer. La tierra se hinchó para arriba como el pan sobre el hogar. Este era el aspecto del Destructor, cuando apareció en los días pasados, en épocas antiguas. Se describe así en los viejos expedientes y crónicas, de cuyos pocos permanecen. Se dice que cuando aparecen los cielos de arriba,
Las fracturas de la tierra se abren del calor, como un pan quemado delante del fuego. Entonces las llamas tiran para arriba con la superficie y el salto alrededor como demonios ardientes, sobre sangre negra. La humedad dentro de la tierra se seca, los pastos y los lugares cultivados se consumen en llamas. Todos los árboles se convierten en cenizas blancas. El destructor es como una bola que circunda la tierra. Se dispersa y desciende. Cubre alrededor de una quinta parte del cielo. Envía a sus hijos en forma de látigos de serpiente de fuego. Antes de que en el cielo aparezca, se rompe y se dispersa. El mediodía no es más brillante que la noche. Es un anfitrión de cosas terribles. Estas son cosas que se dijeron del destructor en viejos expedientes y pergaminos. Sabiendo que el destructor tiene su tiempo designado y volverá, para cuando los hombres olviden los días del destructor, de la gran calamidad, de Nibiru, de Ajenjo, de Hercolobus, de la sombra. Solamente los sabios saben a dónde fue y cuándo sucederá, a su hora designada. El destructor rabió a través de los cielos en los días de cólera, y esta era su semejanza. Estaba como nube de humo en un resplandor rubicundo, no distinguible. Su boca era un abismo, del cual vinieron la llama, el humo y la ceniza. Cuando las edades pasan, ciertas leyes funcionan sobre las estrellas en los cielos. Sus maneras cambian, hay movimiento y desasosiego. Son lo más constante y una gran luz aparece roja en los cielos. Cuando la sangre cae sobre la tierra, el destructor aparece y las montañas se abren y los mares se secan y se evaporan. Los árboles serán destruidos y todas las cosas vivas serán equilibradas. Las aguas serán tragadas para arriba por la tierra y los mares hervirán. Los cielos quemarán brillantemente y rojo amanecerá. Habrá una tonalidad de cobre sobre la cara de la tierra, seguida por un día de oscuridad. Una nueva luna aparecerá y se romperá y caerá. La gente dispersará en locura, oirán el grito de la trompeta y de la batalla del destructor, y buscarán refugio en la guarida de la tierra. El terror comerá de lejos sus corazones, y su valor fluirá de ellos como el agua. Serán comidos para arriba en las llamas de la cólera y consumidos por la respiración del destructor. Así en los días de cólera divina que han ido y volverán. Así será en los días de la condenación. En la Biblia de Colbrin nos muestran relatos de cómo los polos de nuestro planeta fueron invertidos debido a un misterioso astro llamado el Destructor. Lo que se dice es que este destructor no colisiona con la Tierra, sino pasa tan cerca que causa una destrucción global. Ha habido 6 extinciones en la Tierra. Y qué casualidad, que casi todas coinciden y suceden durante 110 generaciones. La Biblia de Colbrin no es la única que narra o habla sobre este astro.
Los sumerios también hablan sobre él. Lo llaman el 12º planeta, o Nibiru. Los babilónicos lo conocían como Marduk, el rey de los cielos, o Baal para los acadios. Los hebreos lo llamaban Yahwist, los mayas el Quetzalcóatl del cielo, los griegos Némesis, y la Biblia cristiana le da una denominación de Ajenjo. This is real. The theory of this Planet 9 made a prediction that we weren't anticipating. Right now, I think this will mostly have an impact on astronomers who will try to go find it. Everybody will want to be the one who first sets eyes on Planet 9. El objeto era tan oscuro que es casi indetectable. Este objeto ha intrigado a los científicos por un par de décadas. La mayoría de las fuentes solares poderosas emiten señales para darte una pista de su identidad, pero esta vez no recogieron ninguna otra emisión para determinar lo que era. ¿Qué es esta cosa? Descubrieron que este objeto estaba a solo 7.200 años luz de distancia. Está en nuestra galaxia. No es una galaxia, no es una estrella y no es un planeta. Entonces, ¿qué queda? Solo hay una respuesta. Algo muy interesante es que usted hizo un estudio y trazó con cálculos y con todo la órbita de este cometa planeta. Porque usted nos habla y nos dice que es cometa planeta porque su movimiento no es algo normal. No, que tiene unas velocidades. Es un cometa planeta porque tiene órbita elíptica como cometa y porque tiene gran masa Como planeta. como planeta. Yo lo llamo entonces planeta cometa, o sea, un planeta con cola. Lo máximo lo tiene en la mitad de la órbita, a 300 kilómetros por segundo, o sea, un milésimo de la velocidad de la luz. Este cuerpo no va a pasar desapercibido, todo el mundo lo va a ver. Y va a haber gran confusión. Más que confusión. Y le van a dar un sinnúmero de interpretaciones a este asunto. Uf, mucho. ¿Qué consecuencias sobre nuestro planeta? Las más terroríficas. Luego, cada cual arrégleselas como pueda. He calculado 3 puntos triangulados de alta sismicidad que se aproximan. El norte de la costa del Mediterráneo, Francia y España. La costa sur del Pacífico, de Valparaíso a Arequipa. Y Java, Sumatra y Borneo. 3 puntos. Estos puntos van a ser terremotos de carácter volcánico. El gran campo gravitacional que trae ese astro nuevo, que hace 13.000 años que no penetró, y que 13.000 años atrás fue los tiempos de Atlántida perdida, tiene resonancia y efectos que a los reflejos, que a la debilidad. Queda el gran cambio.
times the mass of the Earth, that is much, much further out than Neptune on this very elliptical orbit. We haven't seen it yet, but we've seen its gravitational influence on the outer part of our solar system. So we know it's there.